Nii, võtad elektriku tangid, mingid sellised. Siis võtad need sinised asjad. Pildil on kollased siin. Sinised asjad. Siis sul on vaja jacksi, millel on õige asi. Siis sul on see juhe siin. Siis võtad elektriku tangid. Lõikad juhtme läbi. Eks siis seal tule taga pistik, mis sul on. Need, mis on uued kaas andsid nende jaoks. Vana lõikad tule tagant läbi. Siis võtad elektriku tangid. Vastavalt juhtme jämedusele, olenud, mis sul on, koorid, juhtmed. Uuel pistikul on juba selline koht olemas, selline sälgukoht sul. See on pisik sälgukoht. Uuel pistikul on see sälgukoht olemas. Ja tegelikult see pikkus, mis siin on, natuke liiga pikk, kuskil 5-6 mm on täiesti sobiva pikkusega. Sinul on uuel pistikul on cirka sent poolteist. Ehk siis koorid ära, just selline pikkus, paar tiiru peale, võtad selle sinise termoka, siin on kollane, kuna mul on juhe jämedam, pistad see otsa, lõpuni välja, nii kaugel kui läheb, võtad need tangid, siis tangide peal on värvid, punane, sinine, kollane, see tähendab seda, et sinu termoühenduse värvust. Minul on kollased, ma võtan kollased. Ja siis siin keskel on selline metallhüls, kuhu sisse sa lükkasid selle juhtme. Eks siis selle tangidega sa pigistadki ühelt poolt pigistad kinni. Täid sa lõpuni välja. Siis pigistab su selle siia sisse kinni, selle juhtme siia rüü sisse. Siis võtad, see on see autopoolne ots sul, pistiku taga, tule taga. Siis võtad oma pistiku, aine, noh, see on näidis. Võtad oma selle pistiku, seal on see ots ära kooritud sul juba. See on see ots ära kooritud. Siis pistad selle otsa, pistiku otsa ka samuti siit poolt otsa, sisse, suurud lõpuni. Ja see on näidis, ma tegelikult ei pigista kinni, aga sina pigistad siis teise poole siit kinni. Näiteks videost on näha, et on siit pigistasin praegu kokku, aga siis teispoolt pigistad uuesti oma sinise sellega kinni. Kui sul tõesti elektriku tang ei ole, siis sobivad ka näpitsa otsad, siis pead kõvasti kinni pigistama. Siis pigistad siit kinni, ma praegu ei pigista, mul see näidis. Siis kui sul on kinni pigistatud, kõik need kolm juhet, mis sul seal on, tee ühe kaupa, siis sul ei lähe juhe segamine, et see õige juhtme õige uue pistiku külge maed. Siis võtad välgumihkli, minul on see leeklam, võtad välgumihkli ja siis hakkad seest poolt välja poole niimoodi ringi kaupa sulatama. No sinul arvates tuleb su plastmass ja juhtme kärsa aisus on normaalne. Sulatad ta niimoodi kokku, et on täiesti koos sa näed, kus ta muudab oma värvust. See on siis termoühendus, niiskus kindel. Ja siis sa jätadki need juhtmed sinna pistikuga. Ja siis kui sa oled teispoolt ka kokku sulatanud, siis jätadki nad autojuures niimoodi. Rohkem isoleer teipi, mitte midagi vaja ei ole. Enam ei nõud seda hakkama. Kui sul on küsimusi, siis helista mulle.